Бүгүн бүтүн Россиятааҕы филолог күнэ. Биһиги устар бөлөхпүт эдэр кэнэҕэски ыччаппыт сахалыы тылы төһө билэрин бэрэбиэркэлээтэ. Ону тэҥэ биһи корреспондеммыт Хотугулуу-Илиҥҥи олохтоох омуктар тылларын культураларын институтун саха тылы, литературатын уонна төрүт культураны үөрэтии методикатын кафедратын дассыана Геннадий Гурьевы кытары кэпсэттэ. Ыам ыйын сүрбэбэһис күнэ Бүтүн Россиятааҕы филолог күнэ. Филология греческэйтэн тылга таптал диэн тылбаастанар. Бу идэ киһитэ норуоттар культураларын үөрэтэр тыл көмөтүнэн уонна литэрэтиирэтин нөҥүө. Геннадий Игнатьевич Гурьев Хотугулуу-Илиҥҥи олохтоох омуктар тылларын култууратын институтугар саха тылын литэрэтиирэтин уонна төрүт култууратын үөрэтии мэтиэдьикэтин хаапыдыратын дассыана. Геннадий Игнатьевичтан хайдах сахабыт тылын баайын кэлэр кэнэҕэскибитигэр хаалларабыт, харыстыыбыт диэн ыйытык биэрдибит. Ыы кырбас эрдэҕиттэн уу сахалыы саҥаран-иҥэрэн ииттэххэ, тыла-өһө арыый да тулуктаһыа этэ. Холобур, эбэ-эһэ ииппит оҕото тыла баай буоларын бары бэркэ билэбит. Саха тыла диэн бэһис-тохсус кылааска үөрэнэр кинигэлэргэ тылдьыт арааһын киллэрбиппит. Оҕолор котокулар төрөөбүт тылларын умнубатыннар диэн. Аҥаардастыы кинигэни аахтарыахха, олоҥхо тылын үөрэтиэххэ диир татым. Эбэтэр барытын учууталга, төрөппүккэ соҥнуур эмиэ сыыһа, диэн Геннадий Игнатьевич бэлиэтиир. Төрөөбүт тылбыт өлөн-эстэн эрэр диир сатаммат, ол эрэн аныгы үйэҕэ балысхан сайдыы дьалхаана хайа да тылга чуолаан биһиги курдук аҕыйах ахсааннаах омук тылыгар үчүгэй өттүнэн дьайбат. Онон биһиги курдук кырдьаҕас дьоҥҥо эдэр көлүөнэ тыла олуонатык иһиллиэҕэ. Дьиҥэр, билигин да оннук, диэн Геннадий Игнатьевич бэлиэтиир. Кини хас биирдии үөрэнээччитин ситиһиитэ төрөөбүт тылын өрө тутуута, киэҥ туттуута. Өбүгэттэн кэриэс хаалбыт, өлбөт-сүппэт ийэ тылбыт, өрүү кинини эн үөрэт, өрөгөйүн өссө үрдэт. Саха тыла өрүү сайда, саха тылын үөрэтээччи өрүү элбии, саха тылын чинчийээччи үксүү турдун, саха тыла литэрэтиирэтэ болкулуор сарсыҥҥыта салалла барҕара турдун. Ньургустан Николаев, Илларион Федоров, Вести.